اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما. بسم الله الرحمن الرحيم. وهدى ورحمة. Pastikan kamu sudah mengklik tombol اللهم ذكرنا subscribe, منه ما lonceng. نسينا. Sampai malam ini kita masih diberikan oleh Allah umur panjang. Alhamdulillah. Sehingga dengan nikmat hidup itu kita bisa hadir ke musala untuk melaksanakan ibadah. Alhamdulillah, Allah masih berikan kesehatan, waktu luang dan kesempatan, serta keistiqomahan hati. Dan itu hanya ada bagi hamba pilihan. Ndak semua manusia yang punya. Kadang umua lai panjang, badan ndak sehat. Badan sehat, umua panjang, wakatu luang ka surau ndak ado. Musala. Nyo umua lai panjang, nyo masih iduik. Masih iduik nyo. Badannyo sehat. Tapi ka musala tu barek bana. Apolai kalau mato lah mangantuak, paruik lah kanyang, awak lah latiah, siang tadi lah latiah lo, ha, itulah banyak malese tu. Malese tu. Ya, dan itu ada pada kita. Alhamdulillah, luar biasa. Istiqomah ya, Bu, ya. Ha, jadi setiap kajian, setiap wirid, setiap solat, setiap apa, datang ka musala taruih. Bagi yang dakek jo musala. Tapi kalau jauah jo musala, ndak baa doh. Ha, buliah cari yang terdekat. Karena apabila terdengar panggilan azan, itu pertanda untuk melaksanakan ibadah yang besar, yaitunya salat berjamaah. Salawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu pengurus Musala Nurul Yakin. Ya. Nurul Yakin Rawang, Alai Parak Kopi. Oh iya. Salam ambo dulu tingga di Alai Parak Kopi lo. 2000 sampai 2004. Ha, di Mutazakkirin sampai babini. Ha, 2000 ambo kuliah di situ sampai 2004, masih musala. Dibae digampo, barubah jadi masajik. Tapi dek sayang kini ado randa saketek, ha, banjir taruih. Ha, asa ujan, banjir taruih. Ndak apa-apa. Ya, Bapak Ibu, kita sama-sama di sini, sama warga sini. Ha, dulu, sawakatu tu pengurus Pak Haji Doktorandus Haji Asrizal Syafi'i, Pak As. Ha, tahu ya, Pak, ya? Ha, Pak As. Tu urang tuo awak dulu, beliau almarhum, dah meninggal. Baik, Bapak Ibu hadirin kaum muslimin, mohon izin, mungkin kita ndak bisa bersama salat tarawih di sini, karena siap ini saya ada kajian Nuzul Quran. Ha, di mungkin siap ini mohon pamit kepada Bapak Ibu, mohon izin ke sana. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Rasul menyatakan, "Man ghada ilal masjid," sia yang datang ke masjid atau ke musala, "la yuridu illa ayyata'allama khair," dia tidak ingin kecuali hanya untuk mendapatkan kebaikan, untuk belajar kebaikan, mempelajari ayat Allah, mempelajari kitab Allah, au yu'allimahu, atau untuk mengajarkannya. Nah, ko kini ko. Awak datang ka surau, ka musala, hanya ingin mengharap kebaikan, ingin mandanga kajian, salat, ibadah, atau untuk menyampaikan ilmu ayat-ayat Allah. Apa kata Rasul? "Kana lahu ka ajran hajjan tammah hajjah." Dia mendapat pahala bagaikan orang ibadah haji yang sempurna. Ibu kini ko lah mandapek pahala ibadah haji. Tammah, ada tammah di situ. Yang sempurna. Ini hadis diriwayatkan oleh Tabrani dari dalam kitab Al-Mu'jam Al-Kabir. Dan hadisnya sahih. Jadi, Kalau ado danga kajian wirid, bia di masjid ataupun musola, datang kita. Nah, kini awak kan ado kini gitu ah, malam. Ha, kalau kini kan malam saja, tampek lain ado subuah bagai. Ha, tahun besok adakan subuah bagai. Jadi pagi dan subuah. Subuah ado? Ado ya, cuma ndak berapa nampaknya. Ndak semuanya diisi. Semuanya? Setiap malam? Oh ya, alhamdulillah. Berarti setiap malam itu, setiap pagi itu. Jadi, hadir terus. Jangan sampai indak datang, rugi ya, Pak. Karena pahala yang disiapkan Allah itu sangat luar biasa. Jadi, sia yang hadir di majelis ilmu, dalam kajian wirid, dalam kajian-kajian malam ataupun subuah, ataupun majelis taklim, ada majelis taklim, Ibu, ya? Sini. Ah, hadir itu. Dia mendapat pahala bagaikan orang ibadah haji yang sempurna. Kana lahu ka ajran hajjan tamma hajjah. Bagaikan dia mendapat pahala orang yang ibadah haji yang sempurna. Satu. Wah, itu luar biasanya tu. Jadi, makonyo jan ragu, jan sampai, oh, ndak hadir awak kalau ado wirid. Oh, di hari yang lain ado wirid, Ibu, ya? Datang. Ha, itu caronyo. Apolai kalau awak dakek rumah di siko. Dakek jo musola, tadanga soro mic ka rumah, datang. Solat jamaah, datangi. Yang kedua, balasannya, siapa yang datang ke majelis ilmu, datang ke kajian, maka setiap langkah yang dilangkahkannya, dia dibalas oleh Allah pahala satu langkah itu sama dengan pahala ibadah solat malam setahun dan puasa sunnah setahun. Bu, lai tadanga, Bu? Lai. Ibu lah pernah mancubo puaso sunnah satahun ndak baranti taruih-manaruih? Alah cubo. Taruih-manaruih tiok ari. Tiok ari. Satahun. Ha? Tiok ari ndak doh? Hanyo tiok ari. Tiok ari. Ha? Tiok ari. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Alun lai. Ha, tu alun namonyo tu. Senin Kamis tu berarti duo sakali sapekan tu. Nyo yang dimukasuik awak tiok ari. Lah pernah, Bu? Ah, ko bulan puaso ko? Tapi kan ndak satahun doh. Nyo satahun. Ah, ko sabulan ko. Dan iko bukan puaso sunnah, puaso wajib. Nah, kalau ndak badoso malahan. Ah, itu baru hitungannya salangkah kaki. Salangkah kaki datang ke majelis ilmu, itu balasannya seimbang dengan pahala puaso sunnah satahun dan solat malam satahun. Solat malam, solat tahajud satahun ndak baranti, Ibu lah pernah cubo? Taruih-manaruih tiok malam. Tiok malam taruih. Ah, tu salangkah baru tu. Salangkah baru tu. Ah, Ibu bara langkah tadi kamari? Iyo, bara langkah. Iyo, banyak bara langkah, eh. Alah pernah etong? Ah, ka pulang etong ko deh. Ha. Supayo ndak payah lah kan. Etong ka pulang beko kali duo. Ha, gitu. Jadi, semakin banyak langkah kita, semakin banyak pahala kita di hadapan Allah. Ha, jadi kalau lambek-lambek se malangkah. Tapi malambek-lambek ko, jan sampai talambek lah ko. Awak tibo, urang lah pulang gitu kan. Ha, tu ndak lah namuah tu doh. Nah, jadi ternyata Allah memberikan yang terbaik pahala bagi orang yang hadir di kajian wirid, dalam kajian majelis ilmu. Lah, Bu? Yang kedua. Dah, yang ketiga, siapa yang hadir di majelis ilmu, dalam hadis yang sahih, itu ada beberapa hal yang diberikan oleh Allah. Kelebihan-kelebihan. Yang pertama, nazalat alaihimus sakinah. Allah berikan ketenangan. Sia yang duduak di majelis ilmu pasti tanang. Yang duduak di musola jo masajik pasti tanang. Apolai awak kipiah angin tu ah. Badan latiah, kipiah angin, dapek manyanda, paruik kanyang, ha, siap-siap mato mangantuak. Yang manyanda, ndak baa doh, Bu, taruih se lo, Bu. Yang manyanda ndak baa doh. Tapi jan lalok lah, nak. Itu rahmat itu. Luar biasa. Mic kareh, suaro ustaz kareh, urang ramai. Bayangan itu, Sakareh ko, sempat jo lalok. Itu ndak sembarang urang tu doh. Iyo sabana urang tu mah. Kan hebat tu. Itu namonyo nazalat alaihimus sakinah. Allah berikan ketenangan. Urang kadang-kadang untuak lalok ko, Bu, minum narkoba bagai. Ah, tu pil ekstasi tu ah. Untuak lalok tu ah. Kadang urang untuak tanang tu nyo pai kama-kama. Jadi kalau ingin tanang, Ibu, jan pai jalan-jalan. Jalan-jalan tu ndak tanang tu doh, pitih abih. Awak litak, pulang rumah bakecang. Beko berang-berang lo ka anak jo laki awak. Padahal awak lah pai tu. Ha, pulang lah sanjo lah malam lo bagai. Jadi kalau ingin tanang, hadir ke musala, danga wirid. Pasti tanang tu. Urang tanang tu biaso mudah mangantuak. Biaso kayak gitu. Cubolah, awak kadang-kadang listrik, lampu lah dimatian. Lah sampai jam 2, jam 3 malam. Baliak kamari, puta kamari, baliak kamari. Ndak jo namuah lalok mato doh. Baa tu, ndak tanang. Ketenangan tu ndak ado. Kadang lah buaseh lo bagai. Lah di ateh sapiriang bek lo bagai. Ya, sapiriang bek. Ndak jo namuah lalok mato doh. Baa tu, ndak tanang. Ah, kini urang ramai, lampu tarang, kipiah angin ado, suaro ustaz kancang lo, kareh lo lai. Lalok. Ah, tu kan hebat tu. Oh, tu yang tanang tu. Ya, Bu, ya. Ha, jadi rajin hadir ke majelis ilmu. Nazalat alaihimus sakinah. Kemudian termasuk, wa khafathumul malaikah, para malaikat memohon ampun kepada Allah. Jadi awak duduak di wirid kini ko, di majelis ilmu ko, Allah mengampuni kita berkat doa permohonan dari malaikat. Ya Allah, ampunilah si anu, ampuni si anu ya Rabb, ampuni dia ya Allah. Jadi kita sudah terbebas. Makanya yang dimakasih dengan ghufirallahu itu dia. Di sampiang awak puaso, di sampiang awak salat malam, dia, kita mendapat ghufirallahu, ampunan dari Allah. Itu kan hadisnya terkenal tu, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufirallahu." Kan gitu. Diampuni dosanya. Ha, jadi oleh sebab itu, Bapak Ibu, rajin-rajin awak taruih datang ka surau, ka musala, walau ndak ado urang azan, awak azan. Ya. Ambo sekian tahun jadi garin dulu tu. Sampai kini, ndak ado urang dah, awak azan masajik. Muazin adalah, kalau kau dapek apak-apak agak rajin. Kalau ndak ado nan mudo-mudo tu, ndak anti, awak turun tangan. Ado nyo ndak anti, ya. Kok ka pai-pai lah nyo. Oh, itu caronyo. Muazin orang pertama masuk surga. Itu jaminan Rasul tu. Muazin orang yang pertama masuk surga. Gara-gara muazin urang bakumpua. Untuk salat. Eh, ndak ado urang azan tu mah. Malek ka suraunyo. Ndak ado urang tibo doh. Ai, ko dek awak tarawehan sagini tu. Ko ndak alun tantu lo tu doh. Eh, ndak ado ustaz pai doh. Bakunci musala tu mah. Apalagi kalau dikunci musala. Ha, kadang-kadang musala ko bantuak punyo inyo, oke, gitu kan. Di siko ndak ado tampek lain, gitu kan. Nyo kunci masajik, nyo pai lai. Ha, urang kok sumbayang ndak anti, ndak, ndak lah, gitu kan. Ha, itu. Di sini ndak ada, siko lo elok ustaznyo, gitu kan. Jadi, oleh sebab itu, ambo kan lamo lo jadi petugas masjid dulu tu. Kok ka pai tu boleh, boleh. Tapi amanah tu salasaian dulu. Tu caronyo. Ambo tingga di masajik dulu. Tapi ambo jan dikekang. Ambo ingin baraja kalua. Jadi mahasiswa kayak gitu dulu, Bu. Ambo di masajik, ambo barasian. Ambo sapu, ambo sampaikan mic, ambo siapkan ustaz. Ustaz, jan lupo khatib. Siap, ya. Ah, ambo baru pai. Kama, pai khotbah lah tampek lain. Tu namo pengembangan diri tu. Kalau ndak, ndak ka pandai awak doh. Tapi salasaian tugas dan tanggung jawab awak dulu. Iko mik ndak iduik, musala bakunci, sagalo ndak ado. Awak tingga baduo di musala, pai kaduonyo. Ha, kalau ndak pai salah sorang. Gitu caranyo. Di siko ndak ado tampek lain. Ha, gitu kan, tampek lain. Nah, jadi, kenapa seperti itu? Karena paralu disampaian, diluruihan kadang-kadang adiak-adiak yang tingga di rumah sajik tu, supayo inyo ndak salah dalam tugas dan tanggung jawabnya. Petugas masajik dan musala itu tugas dan tanggung jawabnya adalah untuk masyarakat dan jamaah. Jangan kecewa. Ah, sudah itu beko kok ka pai, pailah. Tapi pas waktu solat, tanggung jawab awak baliak. Ah, gitu. Karena kita adalah diamanahkan oleh jamaah. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin, jadi para malaikat memohon ampun kepada Allah atas dosa dan kesalahan kita. Nah, makonyo jan sampai majelis ilmu ditinggan. Diberikan ketenangan, malaikat memohon ampun kepada Allah, kemudian wa ghaffathumur rahmah, dia mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan sangat luar biasa tu. Jadi banyak kelebihan-kelebihan kalau awak hadir di majlis ilmu. Kemudian nan kabara lai tu? Oh, awak ndak metong doh. Selanjutnya, keutamaan, kelebihan yang hadir di majlis ilmu tu, kok nyampang awak ditakdirkan Allah maningga dalam perjalanan atau di musola, di rumah sajik, itu adalah fi sabilillah. Meninggal pada jalan Allah. Maka luar biasa tu. Kok nyampang ditakdirkan Allah. Kita kan ndak tahu kapan kita meninggal. Nah, jadi oleh sebab itu, jangan sampai majlis-majlis ilmu, kalau ada wirid di musola awak, tidak kita datangi, rugi awak. Ya, Bu, ya? Ha, ada yang ka batanyo, Bu? Boleh? Malam kemarin saya di sana tuh, masjid. Ya. Nanti ada videonya itu. Boleh Ibu lihat, boleh Ibu tonton. Nan ka ditonton awak nan gaek-gaek ko video agamo kini ko lai. Ilmu ka batambah. Jan TikTok-TikTok anak bujang nan gadih tu tonton lai. Goyang-goyang tu dak paralu dek awak tu. Nan paralu kini ko baa ka batambah iman awak. Baa ka batambah keyakinan awak. Baa ka batambah ilmu. Tu awak kini ko lai. Ibarat-ibarat amak kini ko, ko matoari ko lah. Baru tabik tu condong. Ah, condong ya. Ampia tabanam alun lahan. Ah, jan dunia ko paturuikan lai, ndak ka salasai dek awak ko doh. Padiah se lah urang tu mauruih dunia ko. Ha. Nan jaleh kini ko, perbanyak amal soleh kita. Satiok solat usahakan di musola. Bajamaah. Lai marangkak datang juo. Ujan ari payuang. Jalan licin batungkek. Mati lampu pakai senter. Nan pokok datang. Ndak ado urang doh, bialah, awak kan urang. Kecuali kalau ndak urang, awak ndak ado. Nyo ado yo tu. Deh, ndak baurang di surau doh. Berarti awak ado urang doh. Itu ria namonyo tu. Kalau ibadah karena orang, itu namonyo ria. Bukan karena Allah itu. Ibadah tu jan karano urang. Ado ndak ado urang, awak urang, awak tibo. Itu caronyo. Tasarah di urang tu lah. Nyo kok ka solat, ndak, nanti. Jadi, Bapak Ibu, kalau ingin Ibu mancaliak panduduak narako yang masih iduik, urang yang ndak solat. Ah, tu urang narako tu. Iyo. Kecek sia, kata Allah. "Ma salakakum fi saqar?" A yang menyebabkan kamu masuk dalam neraka saqar? Qalu, dulu, "Lam naku minal musallin," kami ndak solat. Kan jaleh tu. Jadi orang yang tidak solat adalah penduduk neraka yang masih hidup, masih ado di dunia baru. Jadi kalau ado suami ibu yang ndak solat, ibu lalok jo urang panduduak narako. Contoh, contoh. Bapak kayak gitu jo. Kalau ado bini awak yang ndak solat, ah, tu bini apak tu panduduak narako yang masih iduik. Ah, supayo nyo ndak manjadi panduduak narako, baok nyo ka sarugo. Jan apak je yang solat ka masajik, bini awak dibaok lo. Bini awak je, bini urang lo. Eh, payah. Itu caranya. Lah, Bu, dah batanyo, Bu. Anak salamekan. Ambo raso ko ibu-ibu kan ado anak ko. Ha, baok ka rumah sajik, ka surau. Ambo ko, ambo baok anak ambo sorang ko. Itu caranya, tadi ambo tinggalan sorang di masajik. Nan sorang lai ado dalam masajiknyo. Nan sorang lai alun pulang dari pondok lo doh. Itu caranya. Harus disalamekan zaman kini ko. Kalau ndak, Bapak Ibu, kita ini akan dihisab. Akan dihisab. Anakmu kama dididik, tanggung jawab. Jan gara-gara anak beko, jan gara-gara istri, ko laki-laki ko ayatnyo ko. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, jan gara-gara harato, jan gara-gara anak, jan gara-gara istri, kamu lalai untuk mengingat kepada Allah. Nyo kan pakabala kan duo tu, harato, anak. Kadang anak-anak kini ko banyaknyo mamarentah urang gaek e. Banyak tu. Ha, kini awak hati-hati. Baik, kita didik anak kita dengan cara baik, ajak dia ke musola, ajak dia ke surau, ajak dia ibadah. Ya, Bu, ya. Baik, demikian saja. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita bersama. Dalam Ramadan yang penuh berkah ini, semoga Allah memberikan ampunan dan maghfirah kepada kita dunia dan akhirat. Baik, demikian saja. Salah dan janggal mohon dimaafkan. Bapak Ibu, mari kita doakan saudara kita yang berada di Palestina. Selalu doakan, karena mereka itu, beliau itu adalah benteng pertahanan Islam. Doakan pemimpin-pemimpin kita agar mereka itu mendidik, membina, membimbing, dan mengayomi masyarakat dengan cara yang baik. Dan doakan anak kita menjadi anak yang soleh dan soleha. Baik, demikian saja. Kami mohon pamit. Ilal liqa. Salah dan janggal mohon dimaafkan. Tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang tidak pada tampeknyo. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سلام عليك يا رسول.